Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Silapha ke apho sikhoyo ke baphulaphisa kumba ke ngoku wabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, ngoba ngoku yonke into ifikelela ekuququmbelweni ngoku ifikelela ekuphetheni ngoba sekushiyeke iigames ezimbini kuvalwe isizini. Ngoku into ithi ngubani na ozoqeqesha iKaizer Chiefs kwisizini ezayo. Ngokweendaba ke zithi ke baphulaphula ke imanagement eKaizer Chiefs idibene ngentloko ngokupha eNaturena bedikida okanye bexoxa into yokubana kuzawuthwani na ngekamva laba baqeqeshi baqeqesha iKaizer Chiefs kunye ne-technical staff yonke eyeza noNazarethen Napi, ukuquka ke nalo ukhowutsha ke ogoalkeeper nalo we-fitness, ukuquka ke nabaqeqeshi babini bakhoyo. Kuthiwa ke ngoku imanagement eKaizer Chiefs ihleli phantsi idibanise intloko ngoku izama ukuza nesisombululo esizawukwazi into yokubana ke ingaba na kuza umqeqeshi omtsha okanye ingaba na kwenzeka ntoni na phaa ngaphakathi eNaturena. Bathi ke abakwazi ukuyicacisa nabakwazi ukuyizoba le meko bathi makhe siqale sijonge ke apha ngaba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs uba yintoni na engabenza into yokubana iKaizer Chiefs endaphe ibakhulula, engabenza baluze umsebenzi wabo, okanye yintoni na engenza iKaizer Chiefs iqashe ukhowutsha omtsha. Number 1, aba baqeqeshi ke beKaizer Chiefs okokuqala nje baluze iigames ke ezininzi, beziluza kungekho sizathu. Ezinye iigames ubuxa ubona ngendlela iKaizer Chiefs eziphuncuka ngayo ezi games, ubone ukuthi isizathu silapha kubaqeqeshi abakwazanga ukusebenzisa mhlambi amaqhinga athile. Le game ayiluzwa ngazii-players, iluzwe ngabaqeqeshi. Umzekelo, iKaizer Chiefs binetshance enkulu kakhulu into yokubana ke le league ithathe, ngoba Orlando Pirates neSundowns zike zazama ugqwidisa endleleni. iKaizer Chiefs yane-advantage enkulu into yokubana ke ibingakwazi uwina iimetshi ezintathu zilandelelana sogqiba ihlale phaa kunumber 1 ingaziphinde iphume. Kodwa kwenzeka ntoni? Bona abaqeqeshi baluza zonke ezo games mele uba ke abaziluzanga. Kuyintoni na isizathu? Ibingazoo-players, yindlela bebeqhuba ngayo abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, apho ke umcimbi ubuke wabalahleka khona kakhulu. Yiye ke ngoku bathe emveni kokubana kutoyitoyiwe ngabalandeli bebheka phaa eNaturena, bathe xa kubuya babuya umqondo bewumisile, babuya bekwazi ukudibanisa aba badlali phaa naphaa. Uba bekungayiwanga kula Naturena kootoyitoya, ngubani wazi into yokubana ke ngekunjani ngoku? Yinto yokuqala ke leyo. Eyesibini, kukuphuncuka, kukuluza kwabo kwakhaphu ebidlalelwa kule sizini, ukuquka nalo Nedbank Cup kangabakwazi ukuyidifenda. Umzekelo, kuNedbank Cup bakhutshwe ziStellenbosch, saphinda sabakhupha uCarling knockout. iStellenbosch esiyi-1 sibabetha ngendlela eyi-1 and ezaa metshi zaStellenbosch zombini zange ziluzwe ngabadlali ngookhowutshi abenza impazamo ezininzi kwezaa games. Yenye yezizathu zingabeza into yokubana xa imanagement eKaizer Chiefs ke ijongisisa into abazenzileyo okanye iimpazamo zabo abazenzileyo kule sizini ezibathuma into yokubana ke babe bayabakhulula. Enye ke yokuphuma phaa kwiConfederation Cup, naphaya ke baphume ngeempazamo zabo, bebevele ke benee-mistakes ezininzi ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs obungakwazi ukuhlanganisa ezi players ngendlela erayithi. Sibuye ke ngoku siye apha ke kwizinto ezintle abazenzileyo. Bazenzile into ezintle ngoba iKaizer Chiefs ikhwalifayile kwi-CAF Confederation Cup. Njengoba ikhwalifayile kwi-Confederation Cup, abafana abadala bangunumber 3 ngoku kwiliga lapha eMzantsi Afrika. Abantu abasasuka kulaa number 3 ibikade ke iKaizer Chiefs ihlele kunumber 9 iisizini zade zambini zilandelelana, kodwa bona bayithathe bebeka phaa kuposition 3 emveni koko bayisapha eAfrika. Zizinto ke ezintle abathe babeke bayazenza. Uzothi ga ngoku baphumelela ke iimetshi ezithile, uzothi ga ngoku loo nto leyo ithetha ukuthi ke kukhona okuhle abakwenzileyo xa kuzophela ke le season. Umbuzo ke nanku ke ngoku, ingaba na i-decision ezawuthathwa yimanagement eKaizer Chiefs ke phezu kwezinto sendizibalile
nicinga uba yeyiphi nina baphulaphula ngoba kuthiwa ngoku imanagement eKaizer Chiefs idibanisa intloko ngoku ifuna ujonga umcimbi ke womqeqeshi weKaizer Chiefs kwisizini ezayo. Ngaba na izawuqhubeleka naba okanye izawuza nomqeqeshi? Thina sithi kulethi cala ke iKaizer Chiefs ekusingathi ngeyiza nomqeqeshi, asithi aba baqeqeshi barongo okanye banengxaki ethini. Okokuqala, aba baqeqesha abana-experience baphulaphula siyoyibalekela loo nto, and ixhala esinalo into yokubana xa abalandeli beqela leKaizer Chiefs bizange baye phaa eNaturena uyokufaka izikhalazo njengoba kwasekunzima kakhulu aba baqeqeshi ubona into yokubana ke le tim bayibhokoxisa, kodwa ekugqibeleni xa kubuywa phaa ngabalandeli eNaturena yaqala ke iKaizer Chiefs yaphakamisa, baqala nabo ngoku bakwazi uhlanganisa ezi players phaa naphaa. Umbuzo umile ke uthi ingaba na kwawusoloko abalandeli bengabo abagqumayo nakusizini ezayo bawufaka izikhalazo xa abo baqeqeshi bengenzi kakuhle? Kulapho ke sinexhala khona thina sithi ke noko ewe ke ebebekuthunyiwe baze nako, kodwa bebengathunywa into yokubana iKaizer Chiefs babengunumber 3. Izinto bebezithunyiwe zonke baziphuncule baziluzile. Ibiselithemba lokugqibela eli kuthiwa ke ngoku njengoba ningakwazanga uthatha ukudefend iNedbank Cup, njengoba ningakwazanga ukuya kufinal kwiConfederation Cup, njengoba ningakwazanga ukuza neleague, njengoba ningakwazanga uza nenye icup apha phantsi kwebhethu yePremiership, sesicela into yokubana ke ngoku khani ke nihlale kunumber 3 nise iKaizer Chiefs kwiCAF, nise iKaizer Chiefs eAfrika. Ibiseyilithemba lokugqibela lebebeyicelwa into, ngenene nangenyaniso ke bayenzile, kodwa sithi ke ngoku siyabulela. Icebe lingalinikeza imanagement eKaizer Chiefs lokubana ke mabahambe bofuna umqeqeshi ke one-experience onjengo uJose Rivero ebeqeqesha Orlando Pirates, ngomnye kwabaqeqeshi endicinga ukubana ke angakwazi ukwenza umohluko phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Omnye kandimazi ngoba kuthiwa ke nalaa ndodanyana ke yayiqeqesha iTS Galaxy, nantsi beke yawuqeqesha laa tim yase-Algeria leyo ibidlalelwa nguKhanyisa Mayo, kodwa kuvala into yokubana ke ngoku seshiye phantsi laa mqeqeshi phaa e-Algeria. Ngubani kuthiwa ngubani kanene? Ramovic, into ezinjalo, seshiye phantsi napha. Kuthiwa ukhona nayo yatsho into yokubana ke iKaizer Chiefs xa imfuna ingamthola. Nomanqoba Mngqithi igama lakhe liyavela, nalikapitso Mosimane igama liyavela, Penny McCarthy igama lakhe liyavela, kodwa ke thina sirhalela uRivero into yokubana inganguye ke onganikwe izithuba phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sinjalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.